Ada kitabnya mana? Ada tidak? Nah, ini jaga-jaga, Pak, itu banyak aja lagi tuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ini umur 3 tahun. إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه. شيخنا وعلمنا ونبينا ومهدينا وجدنا إن الله يأمر المسلمين جميعا بالرحمة والمغفرة وعلى كل من أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا من ظلمات الوهم وتكرمنا بنور الفهم تفتح لنا مسكن حتى يقوم إنك تعلم ولا نعلم إنك أنت القدير. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله عليك يا محمد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وارزقني فهم القول بشيخنا ومربينا الشيخ محمد زين بن عبد الغني وقال رضي الله تعالى عنه. Sambungannya lah halaman 16. وكل أحد يجب عليه أن يرى غيره أفضل منه ليخرج عن الكبر. Dan bermula tiap-tiap seseorang wajib atasnya أن يرى oleh bahwa melihat ia غيره akan nang lainnya, akan orang lain, غيره itu akan orang lain, أفضل lebih utama beisian kelebihan, ya kah, lebih afdal beisian kelebihan منه daripadanya, ya kah? Supaya napa? ليخرج supaya keluar, ليخرج supaya keluar عن الكبر daripada. Jadi kita ini ya kalau disuruhakan apa ngarannya melihat kelebihan orang dan melihat kekurangan diri kita, ya kah? Nah itu selama itu maka itu maka hati kita itu selamat daripada takabur. Nah itu, ya kah? Nah itu walaupun kita diberi Tuhan lebih pada orang itu, cuma kita memandang orang itu lebih pada seorang, ada pintangannya. Kada sempurna pang kita harus nang anu kita memandang diri kita kesempurnaan sempurna ya kalau. Nah itu kada, artinya pasti ada kekurangannya dan orang itu ada kelebihannya, pasti ada beisian kelebihan. Nah ini untuk barang kelebihannya, bisa sandal banyak, bisa lebih jua orangnya. Bisa baju banyak, bisa lebih jua, kopiah banyak, lebih jua orangnya. Nah, jadi jangan sekali hati kita lah termasuk orang nang takabur itu. Nya hati aja main, kada apa-apa. Amun kita maanuakan kelebihan kita, bagus saja artinya nih, nih, apa ngarannya, nih, apa ngarannya, apa orang menyambat itu, mengambangakan nah ngarannya tak kelebihan ya kalau kita bisa misalnya pencak silat ya kalau paharatnya ya kalau kambangakan ya kalau bukan orang mengambangkan pencak silat itu harus kada hati ya kalau hati kita. Nah itu hati kita. Nah kita bisa mengaji harat suara baik ya kalau bukan berarti kita takabur kada ya kalau cuman apa hati kita ya kalau hati-hati artinya jangan sampai melihati kelebihan kita dan melihati kekurangan orang. Nah itu كما درج عليه السلف الصالح sebagaimana درج berpendapat atasnya oleh salafus salih من الصحابة والتابعين daripada sahabat dan tabi'in والعلماء العاملين. Ya kah? وإذا عاشر أخوهم, ya kah? Dan apabila bergaul oleh salah وإذا عاشر أخوكم الصالح, dan apabila bergaul oleh saudara kamu orang yang saleh أحدا akan seseorang من الفسق apa, من الفسقة, inilah. من الفسقة, kah, fasak, ya gitulah. من الفسقة kah? من الفسقة lah, daripada orang-orang fasik lah. Itu من الفسقة, daripada orang-orang fasik. Nah, itu. Jadi ada kita melihat ya kalau orang Urang saleh itu katuju bakawan urang nang pamaukan misalnya. Nah, ini katuju bakawan premannya. Nah, ini dikawaninya tiap malam, dikawaninya tiap malam. Padahalnya tuan guru gonol. Cuma inya katuju, yang dikawaninya urang napa ngarannya, urang nang preman dikawininya jar. Dikawaninya ya kalo. Nah, itu urang nang penjahat dikawaninya ya kalo. Heeh. Urang pemabuk dikawaninya ya kalo. Urang nang bubuhan nang asalnya pegawai-pegawai, nang asalnya napa riba-ribaan itu dikawaninya dahulu. Fahmaluhu ala annahu, kayapa kita melihat nang kaya itu, maka bawa olehmu akan dia ala annahu, atas sesungguhnya ma asyarahu, tidaklah bergaul ia akan dia, ma asyarahu, tidaklah bergaul ia akan dia illa melainkan liya'idhahu, supaya menasihati ia akan dia. Ya kalo? Oh, jangan sangka ja dulu sidin bakawan itu pasti handak membawai inya. Ya kalo, pasti handak membawai kebaikan, pasti handak ngarannya manasihati, pasti handak menjadiakan murid. Oh, nah kaya itu dah. Kaya itu tuh. Jangan lihat dulu, mana pak guru kita nih katuju banar sidin ja bakawan di padumlahan situ ja. Nah, ya tuh. Bahaya nih menilai guru nang kaya itu ya kalo, jangan dahulu kita jangan lihat sangka sidin ada, kalau ada napa kaya kalo. Nah, itu kanapa ja sidin ja katuju ja ka warung jablay situ ja. Nah, kalau tubatan banar acil-acil jablay nintu ya kalo. Ya kalo tangan sidin sakali gin. Tunduk aja ya, aku kawin ikam ja. Nah, gratis ja guru ai, kada papa lawan pian nih ja. Nah, ada bajujuran pulang. Nah, sampai bawarungan. Dapat sidin tuh jadi bini guru ai lagi. Biar nang kaampat ha, kada papa. Wa yukhawwifu, dan apa, menakut-nakutakan ya lah, manakut, bahasa kita memberi ketakutan akan dia ya lah, iya akan dia ya lah. Wa yurajji'ahu, dan mengembalikan ia akan dia an ma'siyatillah, daripada meninggalakan maksiat kepada Allah Ta'ala. Kita aja ya kalo. Jadi jangan sampai lakas kita jahat sangka pikiran kita, hati kita kepada guru, nang guru itu apabila sidin bagaul ya kalo batantangan lawan kita, sidin bagaul kada ya kalo, pagaulan sidin lawan urang nang ya tadi nang bakandaraan haja ya kalo, napa ngarannya itu, geng motor ya kah. Nah, itu misalnya itu jangan di anu, ini bisa sidin handak manarik kecintaan urang itu handak dialih, ini dipandang sidin haja ini di mata gin sudah, nah, masuk ke dalam hati, lalu timbul mahabbahnya kepada Rasulullah, lalu tambah, lalu timbul mahabbah kepada urang soleh, bisa aja nang kaya itu terjadi ya kalo. Nah, nintu jangan disangka kada baik nintu. Nah, luar biasa itulah. Jadi jangan capat sampai, apalagi urang soleh, apalagi paguruan ya kalo. Nah, itu. Nah, wa kana Sayyidi Syekh Muhammad Al-Munir, nah, ngaran sidin Sayyidi Syekh Muhammad Al-Munir. Yaqulu, sidin berkata, iyyakum, nah, hati-hati jar sidin, iyyakum itu artinya hati-hati kamu, wal mubadarah, akan bercepat, ilal ingkari, kepada memusuhi, ala man ra'aitumuhu, atas orang, ra'aitumuhu, nang kamu itu melihat akan dia, minal ulama wassalihin, daripada ulama-ulama dan orang-orang saleh. Jangan sampai kita memusuhi, napa, melihat ulama, ya kalo, dan urang soleh, yalbisu lubsa abnaid dunya, memakai ia akan pakaian anak-anak dunia. Nah, ulil jahati, ya kalo, itu utamanya segala pangkat-pangkat, ya kalo. Oh, ada ulama pakaiannya bejas, ya kah? Bejas, badasi, kada bakupiah. Oh, ya kalo, mau napa ulama nang itu ja. Urang ulama bagamis ja. Itu maka tuan guru maka itu, itulah. Nah, itu hati-hati, itu hati-hati. Nya kada nang pakaian tu kada, nya ada haja ulama tu nang duduk di pemerintahan, ya kalo, itu tugas sidin, ya kalo, itu untuk supaya jangan turun bala di situ, supaya jangan, napa ngarannya, supaya jangan terus berbuat maksiat, diandaki di situ. Ulama-ulama walaupun kada pakaian babulang sidin, bejas, ya kalo, bapak, jangan diingkarakan itu. Nah, itu jangan capat maingkarakan. Apalagi misalnya guru pakaian bagus-bagus sidin, pakaian nang larang-larang tapi haja, napa ngarannya, CBSAA ngarannya itu, napa ngarannya itu, apa ngaran tapi apa, Hermawan ngarannya, Hermawan. Tapihnya apa ngarannya itu? Ha, tapi habis kah ngarannya itu? HBS, no. Tapinya Haji HBS. Itu HBS berapa harganya? 3 juta. Oh, ya Allah, 3 juta tapinya. 3 juta jaka modal badagang tapai. Ya kalo banyak lagi ya kalo misalnya badagang tapai itu 3 juta. Maunya setrak ikam. Kan, jangan diingkarakan itu, ya kalo. Ila an qala, ya, sampai bahwa berkata ia, fa inna dzalika jaizun bisyar'i, maka sesungguhnya yang demikian itu boleh aja bagi syarak, ya kah? Ya Allah, itu boleh aja bagi syarak. Nah, itu. Wa man angkara fahuwa jahilun mukhti'un. Nah, jika dan maka dan barang siapa angkarahu mengingkarkan ia akan dia, ya kah? Kan dia ulama nang salihin tadi, orang nang, ya lah, fahuwa jahilun mukhti'un, ya kah? Maka yaitu orang nang bodoh, nang tasalah. Au hasidun, atau orangnya hasad bisa jua, kada kawa menukar tapi hinggan larang. Guru kawa menukar sidin, ya kalo. Tapi nang 3 juta, baju gamisnya aja setengah juta. Oh, ya kalo kan. Oh, itu aja. Guru napa nih itu aja. Kalau larangan buat tukar baju aja, itu ngarannya kada apik urang itu aja. Itu cinta lawan dunia. Jangan. Nah, kalau hiri, orang kada menukar. Yang atau dua bungul sekali, itu jua bungulnya tasalah pulang. Nah, itu. Nah, au hasidun mangkutun, ya, nang mangkutun, napa ngarannya, nang disiksa, ya kah? Urang hasadnya tersiksa lah. Fasahibu tilkal malabis yatamatta'u fi mali sayyidihi. Nah, ini nah. Maka bermula orang nang mempunyai nang demikian itu pakaian-pakaian, yatamatta'u, mereka tu ia bersenang-senang fi mali sayyidihi, pada harta tuannya. Ialah biiznihi, dengan izinnya. Ah, ya lah, inya menikmati inggit Allah. Urang inya menikmati inggit Allah. Inya diizinakan sudah oleh Allah Ta'ala berpakaian nang bagus-bagus. Ya kalo, inya artinya sudah kada apa-apa lagi hatinya. Ada kita ini mun pakaian sayang menyayangi. Ya kalo, malah ada hubud dunianya bahana cinta-cinta. Ada orang soleh itu kada. Ada orang tuan guru ulama tu kada, inya pakaian, bahasa kita tu sudah diizinakan Allah Ta'ala. Artinya hatinya tu kada apa-apa lagi, kada memandang pakaiannya lagi, kada lagi. Orang mana apa menzahirkan, menikmati, apa ngarannya, mensyukuri daripada nikmat Allah Ta'ala. Nah, itu dari mensyukuri nang pakaiannya misalnya berapa nukar baju 2.500, gamis di mana, di Kasbahan. Mohon maaf lah misalnya telah. Ya kalo. Syukur banar inya ya kalo. Itu nukar di mana jarnya? Aku nukar di kantin. Di mana? Berapa? Sejuta. Nukar apa gamis tadi? Syukur jua. Nah, mana bagusnya? Syukur nang baik lawan syukur nang pakaian yang kada baik lawan pakaian nang baik, di mana bagusnya? Baik syukur pakaian nang baik kalo itu. Nah, itu dah disyukuri tuh. Apalagi misalnya kan sudah kada bagus pakaian, kada syukur pulang. Begini. Nah, wal hasidu syaqiyun mahrumun. Adapun orang nang hasad itu calaka inya. Mahrumun, diharamkan. Fa inna lillahi ta'ala abidan. Maka sesungguhnya bagi Allah itu ada beberapa hamba mutawadi'ina, nang mereka itu mutawadi'in, orang-orang tawadu, zalilina, nang mereka itu hina, fi surati agniya, pada rupa gambaran sugih, mutakabbirina, nang harat, ujar bahasa kita. Ada ulama tuh bagus-bagus. Nizwan ai pakaian nang kada compang-camping, nang kada berabit-rabit. Orangnya sufi ya kalo, bagus pakaian. No. Ya kalo, saya dilihat di sini mereknya apa ngarannya tuh? Mekah, Madinah, ya kalo, bagus kalo nah itu. Wah, itu luar biasa pakaiannya, kan motornya. Napa wahini nang motor nang paling larang napa wahini ya? Wih, motor nang paling larang napa ini? Nang kada bisian pang nah. Hah? Corona kah? Napa? Napa, Ramle? Lamborghini, ampun Haji Jeli. Nah, Lamborghini, Lamborghini ya. Nah, Lamborghini misalnya ada ulama bebuat ka Lamborghini. Oh, masya Allah. Oh, itu aja sombong banar sidin tuh aja. Itu aja. Ah, itu sidin kada kaya itu. Memang Tuhan sudah, apa ngarannya, mengumpulakan lawan sidin itu, apa ngarannya, Di antaranya tuh kebaikan dunia lawan akhirat dapat sidin. Karena sidin jadi kekasih Allah. Lamun kita belum jadi kekasih Allah Ta'ala, bah, Lamborghini jua ya kalo. Urang lain pandangannya, urang tetap tawadu di hati urang, urang tetap hina walaupun urang bamotor nang larang. Ada kita yang bila selalu udah motor nang larang, handak lalu baaget ai lagi menampaiakan ka mantan pacar dulu. Ya kalo. Nah, itu. Kada mau, ya kah? Nah, itu mutawaddi'ina zalilina fi surati aghniyai mutakabbirina. Ya kalo, oh, larang rumah pang sing ganalan nih sudah semiliar baulah. An, semiliar baulah, semiliar. An, apalagi motor Murgini tadi. Murgini kah? Murgani kah? Lamborghini, ya, ini motornya, orang ulun tuh. Ada kita di motor bilang, dangsanaknya corona, kelura. Kelura, apa lah ngarannya tuh? Lura, lura, lura tuh apa itu? Lura, apa ngarannya itu? Ini tuh. Sombong ha pulang di hati, merasa agak pula. Bah, alah urang nang urang sufi ya kalo. Ini bujur masugih beliaran. Ya kah, harta sing banyakan sini isi. Apalagi, nah, apa ngarannya? Bini ampat pulang, bah. Bini ampat. Ada seorang sekali sing binian, handak bini kada payu. Nyambati sidin misalnya, maitiran sidin, mak sidin tuh jangan kanapsuan dia bini ampat, saurang kada sing payuan jua. Iri lawan nang bini ampat lah. Itu. Nah, itu. Nah, itu sudah diberi Tuhan inya nang kaya itu. Dan inya kadada urang bubuhan aulia Allah Ta'ala atau urang sufi itu kan itu takabur, tetap hatinya rendah, tetap dirinya itu merasa hina walaupun memiliki nang kaya itu tuh. Nah, mun kaya kita nih kada sampai makamnya nang kaya itu. Mun diberi sedikit aja rasa harat sudah, bah kada usah nang kaya itu. Wah, ikam tolol nih. Oh, aku nih bini tiga udah aku. Bubuhan ikam nih parai, Roy. Bujang. An, labih haratakan bini tiga. Urang 10 kali deh, diam-diam ha. Fajama Allah Ta'ala lahum baina khairay dunya wal akhirah. Nah, ya kalo, maka mengumpulkan Allah Ta'ala bagi mereka, ya kalo, ulama-ulama tadi, ma baina khairay dunya wal akhirah, di antara kebaikan dunia dan akhirat. Ya Allah, dapat keduanya, sugih dunia, sugih akhirat. Itu, masya Allah, mudahan kita lah, nah, itu dapat kebaikan dunia lawan akhirat jua. Nah, ya kalo. Nah, yang penting niatnya tadi ya kalo. Nah, itu yang penting niatnya jangan sampai takabur, ya kah? Bila sugih jangan takabur, bila baisian kalabihan jangan takabur, ya kah? Nah, itu tetap merendah diri, merasa hina walaupun sugih, ya kah? Walaupun berduit kita nih. Wa kam min sahibin, jangan dihinaakan urang yang susah pulang, malah dibariinya. Wa kam min sahibin murqa'atin, dan berapa banyak orang nang mempunyai pakaian nang bertambal-tambal, apa, murqa'atin itu nang bertambal-tambal. Wa akbaru nafsan, bermula ia akbaru, paling besar, paling ganal nafsan dirinya, ya kah? Min sahibi siyabil khazzi, daripada orang yang mempunyai pakaian khazzi. Khazzi ini sutra lah. Orang rafi'il kattani, dan apa ngarannya nang baik pakaian kattan, nah, pakaian inilah itu. Nah, ada jua ya kalo, mana sudah susah, pakaian tumpang-camping, betambal pulang, barabit-rabit pulang, baju buruk, batahi manan pulang. Oh, maka harat pembaiknya daripada urang nang, wah, apa sugih nang apa itu aja. Baik saurang kalo aja, saurang ini tawadu pang. Wuh, tawadu napang. An, padahal saurang napa, takabur. Ya kalo sudah. Nah, huwa akbaru nafsan. Itu yaitu napa, akbaru nafsan. Terpaling napa, terpaling besar nafsan diri, artinya merasa ganal, merasa harat. Nah, itu diri tadi. Nah, ini hati-hati banar jua lah. Nah, itu. Ini sudah susah pulang lah, sudah susah nih kita nih. Sudah susah, kada paduitan pulang. Itu din apa lagi yuk? Kada bisa apa-apa pulang, harat pulang di hati. Sombong ada. Madahkan nang sugih-sugih tu sumbung barataan. Nah, iya nih, iya nih. Takabur saurang ngarannya itu. Nah, tabagus saurang jua kalu jar hidup jar. Nah, asa nyaman pang saurang hidup nih pada urang nang sugih nih jar. Nah, itu. Jangan, jangan kaya itu kita lah. Nah, itu. Jadi, jangan sampai malah kita barandah diri, ya kalo, marasa urang itu lebih baik daripada saurang, walaupun kita susah, ya kalo. Kita mandang urang sugih, oh, baik inya pada saurang, ya kalo. Apalagi dasar bujur kanyataannya, oh, melihat urang alim baik inya pada saurang. Nang nyata bungul tu saurang lah. Nang kada mengaji tu, ya kalo. Nah, itu. Nah, ini harat pada guru murid, nah, sadang sudah. Ah, oh, guru tu alim aku jar. Nah, iya. Guru dipadahakannya alim aku jar. Alim aku pang pada guru jar. Buktinya jar sidin salah baca kitab jar. وكان من طريق الشيخ الإمام أبي الحسن الشاذلي رحمه الله تعالى, dan adalah daripada tarikat Syekh Al-Imam Abil Hasan Asy-Syadzali rahimahullah, الإعراض عمن لبس الزي والمرقعات ويقول إن هذا اللباس ينادي على صاحبه أنا فقير فأعطوني شيئا. Nah, ini nah. الإعراض عمن. الإعراض berpaling daripada orang nang لبس الزي, memakai pakaian nang bagus, ya kalo, والمرقعات, dan memakai pakaian apa ngarannya? Pakaian apa ngarannya? Pakaian nang bertambah-tambah. Nah, ini. ويقول, dan ia. Pokoknya itulah kadanya. Nah, الإعراض, dan berpaling, عمن لبس, daripada orang nang memakai الزي, pakaian. Pakaian nang apa ngarannya? زي ini nang buruk lah. والمرقعات, dan pakaian nang murqiat ni nang apa ngarannya, bertambah-tambah. Ya kalo. Artinya berpaling lah itu lah maknanya nah. الإعراض, dan artinya mendatangkan. Nah, itu, mendatangkan aja nah. عمن, daripada orang nang لبس الزي والمرقعات, ya lah, memakaiakan pakaian nang buruk, والمرقعات, dan pakaian nang bertambah-tambah. ويقول, dan ia berkata, إن هذا اللباس، إن هذا اللباس, sesungguhnya ini pakaian, ujar Syekh Ali, apa, Syekh Imam Abil Hasan di sini, ينادي, memanggil ia, على صاحبه, atas ampunnya pakaian tadi, أنا فقير فأعطوني شيئا. Aku ini fakir, ya kah? Aku ini fakir, أنا فقير, aku ini fakir, فأعطوني, maka beri ulihmu akan daku شيئا, akan sesuatu. Nah, jadi urang nang, ya kalo, urang nang bapakaian nang kada bagus, ada haja pakaian baik, misalnya pakaian tu ada haja nang baik, duit ada haja, mamakai pakaian nang buruk-buruk. Nah, paham lah? Nah, sekali lagi nah, duit ada haja. Nah, udah kan, gajih ganal, duit ada haja. Pulang. Napa lagi? Mamakai pakaian nang buruk-buruk, nang batahimanan, kupiah batahimanan, ya kalo. Jadi urang tu asa dicela urang, itu urang, nah, bujur itu maka baduit, maka anu, pakaian pina buruk-buruk kaya itu. Nah, ini sama urang mangaku fakir urangnya, mangaku susah. Ujar bahasa kita, aku susah, nah, barii aku. Kan urang malihat kaya itu, oh, kasihan, kita barii. Kan kaya itu kalo. Nah, lamun kita nih bapakaian nang biar kada tapi paduitan. Nah, urangnya ya kalo nang sahari-hari ini sajuta sahari di tangan tuh. Itu kada paduitan aja, sajuta sahari di tangan. Itu paduitan ngarannya itu. Ya kah? Nah, itu napa? Biar kada paduitan, tagal sepatu rapi bagus, baju bagusuk. Ya kalo, ya kalo baju nang pina batahimanan tu hilangan, dapat napa ditapasi ya kalo, rapi bagus pulang. Nah, itu malah itu bagus itu ya kalo, itu ujar urang ni baduit, urang ni jar amit surang. Padahal ngalih banar, makan, handak makan haja ngalih surang. Ya kalo sangka urang baik lagi, Tuhan mangabulakan daripada urang saurang disangka urang nang susah. Ya kalo sama ya pada aku ni miskin, fakir, ya kalo urang mamakai pakaian nang itu dah. Nah, jadi kada salahnya guru manyuruh bapakaian nang bagus, jar sidin, pakaian nang bagus, tukar baju, jangan nang buruk haja nang dipakai. Itu, ya kalo. Nah, itu bagus guru manyuruh, mun ada duitnya, atau baju nang ada, cuma dibarasihi, digusuk, diapa saraba, bagus jadinya. Nah, itu. Nah, itu. Nah, وينادي, dan ia memanggil ia Sama bepadah iya ala sirril fakir bil ifsahi, atas rahasia fakir dengan membuka. Ya kalo, nang asalnya kapakiran kita simpani, sama ai membuka kita ini bahwasanya susah dah. Nah, ya kalo, biar ha, ya kalo, kita ini bapakaian bagus dilihat, disangka urang baduit itu bagus, apalagi nang nyata baduit, ya kalo. Ini duit banyak haja. Ya kalo, gaji 10 juta sebulan, nukar baju kada kawa. Aur itu-itu ha baju dipakai. Karena seminggu itu pulang, seminggu ya, ya guru napa itu ngurusin baju kah nyawa. Jadi baju nang buruk-buruk haja nang dipakai. Nah, ini tuh ulun menyukuri aja. Tapi nya menyukuri jua, ini nang dasar nang kada hakun nang beibadat tuh nang bagus-bagus dipakai, mun kawa tuh nya paling nang nyaman dipakai nih sebenarnya. Cari nang pakai nang nyaman itu mun baduit tuh nah. Nah, supaya jangan beibadah, jangan tapaluh. Nah, itu baju kaos ini nah, jangan nang temurah, nang cap kuduk misalnya. Adakah baju kaos cap kuduk? Sakali dipakai tapaluh limbui. Balum panas lagi, hanyar dingin sudah tapaluh. Itu limbui yang tenyaman-nyaman 77 kan sadang ya lo nang 77 tuh nah. 77, napa nang licin-licin tuh talarang lagi pang lah, nintu. Ada aja duitnya nintu. Nintu. Itu ti pulang napa lagi tuh. Nah, kaya baju nih sebenarnya, tapi baju mun ada duitnya, lamun ada duitnya bagus. Nang bagus, cari nang baju nang nyaman supaya jangan tapaluh, jangan babau, teserap baunya. Ini kada nukar nang 2500, baangsol pulang. Heeh, kadada. Ya kalah. Itu. Coba lihat guru kita Sekumpul sidin, kaya apa sidin bapakaian sidin. Bagus-bagus sidin pakaian sidin. Urang kada cinta lawan dunia tak pakaian bagus. Kita nang kisah nang tasawuf jua cuma saraba buruk, kopiah buruk, baju buruk, celana buruk, kolernya buruk jua. Kopiah buruk, kopiah nang kada batapas tuh, nang rabit-rabit dipakai jua. Sadang aja kok diganti, diganti lawan nang baik. Kopiah banyak aja urang baju, duitnya banyak aja jua. Lamun duitnya kadada, ditapas, diharagu baju nang baik-baik tadi. Jangan itu, itu haja nang dipakai. Baju gamis ini sebuting aja beisi. Kasiannya baju gamis mau sebuting aja, dua tiga kah beisi. Itu amun kada kawa misalnya, ya kalo, itu ditapas kena dipakai, kena dipakai pulang, handak main pulang maulitan ditapas pulang dahulu, kan digosok-gosok pulang, rapi pulang inya. Nah, kaya itu tuh. Ini guru menyuruhakannya handak umpat tarekat guru, tagal pakaian nang kada bagus-bagus. Bah, murid siapa ini jar? Pina mangurisaan jar, murid Guru Kutni jar. Nah, iya. Padahal guru kada menyuruhakan, malah guru menyuruh kebersihannya luar biasa. Wah, itu. Qala Sayyidi Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rani rahimahullah ta'ala fi qauli Syekh Abil Hasan As-Sabiq, laisal muradu Syekh annahu ya'ibu 'alal fuqara lubsaz zayyi wal murqa'ati, wa innama muraduhu annahu la yalzamu kullu man kana lahu sababun, apa, lahu nasibun mimma lil qaum ayyalbisa malabisal fuqara, fala haraja 'ala labisil khashini wala 'ala, napa ngarannya, labisil na'imi. Nah, itu wallahu a'lam bissawab. Dikasih itu lah. Nah, itu mbah kada kawa nuntungakan nih. Al-Fatihah bi sirrin Nabi alim Nabi a'udzu billahi. Iyyaka na'budu. Ya Allah, bismillah. Wa ala alihi wa sahbihi. Nas'aluka taufiq. Al-Fatihah. Sallallahu alaihi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi. Alhamdulillah. Masya Allah, la quwwata illa